Llythyr oddi wrth ein llywydd anrhydeddus. Mai Chweched 2021. Annwyl aelodau a swyddogion. Teimlaf ei bod yn fraint cael eich cyfarch i gyd yn ystod cyfnod heriol iawn i bawb. Hoffwn ymddiheuro nad wyf wedi gallu cymryd rhan weithredol y mywyd y mudiad ers rhai blynyddoedd bellach, ond mi fedref eich sicrhau fy mod bob amser yn falch iawn o glywed hanesion am y gweithgareddau ledled Cymru. Hoffwn estyn fy nghydymdeimlad cywiraf at y rhai ohonoch sydd wedi colli anwyliaid dros y cyfnod anodd diweddar. Mae hi wedi bod mor anodd i bawb, heb sôn am ddelio gyda galar yng nghanol hyn i gyd. O ran y Covid, gobeithio ein bod mewn gwell sefyllfa, a bod diwedd ar yr holl gyfyngiadau o fewn golwg. Mae hi wedi bod mor braf clywed gan y merched am eich ymdrechion gwych fel swyddogion i gadw gafael ar bethau a mentro i fyd digidol newydd. Clywais lawer am lwyddiant curo'r corona'n coginio, a bendigedig oedd y gyfrol ar graffwyd i rannu'r cyfan. Gyda hynny o eiriau, hoffwn ddymuno'r gorau i meirwen ein llywydd a tegwen ein trefnydd cenedlaethol, a phob swyddog ac aelod ar draws Cymru wrth i chi gael dechrau cyfarfod eto. Mi fydd clywed eich hanesion eto yn y dyfodol agos yn gysur mawr i mi. Pob dymuniad da, Sylwen Davies, Llywydd Anrhydeddus. Gwen Emyr yn ymweld â Sylwen Lloyd Davies. Yn ystod mis Mehefin eleni, daeth cyfle i gael gwyliau yn y Bala, lle y treiliais rannwm plentyndod. Cyfle hefyd i ymweld â Llywydd Anrhydeddus Merched y Wawr. Wedi anfon pwt o lythyr yn dweud y byddwn yn aros yn y dref, cynigiais ymweld ar y bore iau, ac fe gytunodd Sylwen Davies i hynny. Digwyddai fod yn ben blwydd arni yn 88 y diwrnod hwnnw. Anogodd fi ddod ag ymbarel, gan mai sgwrs drwy'r ffenestr fyddai'n cael ei chaniatáu dan amodau Covid-19. Cerddais heibio i ysgol Godre'r Berwyn, a chyrraedd adeilad dymunol awel y coleg, sy'n sefyll yng nghysgod y coleg. Yn dilyn ei chyfarchion gwresog, cefais 3/4 awr o sgwrs ar wraig a fi'n gefn i Ferched y Wawr o'r cychwyn cyntaf. Cawsom sgwrs fyrlymus a difyr, a hynny heb i ddiferyn o lawd ar fi arnom. Diolchodd am ymweliad y canwr dawnus Rhys Meirion ag awel y coleg a'r drothwy'r clo cyntaf, a'r rhaglen dyledu a ddilynodd. Bwrw atgofion wedyn, i ddechrau, am gyfeillgarwch ein teuluoedd pan oedd hi a'i theulu yn ffermio pant y neuadd y parc, a ninnau fel teulu yn byw yn Eryl Aran yng ngolwg Llyn Tegid. Pan holais am flynyddoedd ei phlentyndod, esboniodd iddi fyw yn ardal y Bala drwy hoes, a rhannodd fod ei theulu, yng nghyfnod yr ail ryfel byd, wedi symud o'i cartref cynnar ym maes y gerddi i dŷ o'r enw Preswylfa ym mhen arall y dref. Yn ystod ein sgwrs, sylwais ar lun mawr o'i theulu estynedig, sy'n cynnwys yr 8 o blant a'r 3 ar 20 o wyrion a gafodd hi a'i diweddar briod, Bryn Davies. Wrth i'n sgwrs ddirwyn i ben, rhyfeddai ein llywydd anrhydeddus fod y fintau fechan oedd yn cwrdd yng nghangen y parc wedi tyfu i'r fath raddau, a hynny drwy waith tîm. Mynegodd ei dymuniadau gorau i Ferched y Wawr, ac meddai pob llwyddiant i'r dyfodol.